Ta asina ku den e deliberashonnan ku nos a hiba ku Hulanda pa instituí e aña aki kaba un instituto di supervishon, e gobièrnu aki ta tene den su programa pa bin ku un fiscal council, pero Hulanda a sierto momento a meskos ku e otro konseheronan, e otro institutonan, IMF i e agenciesnan, Tur ta aconsehá pa tin un supervision independiente pa loke ta trata henter e proceso di bo presupuesto. Dus bo concepto, bo presupuesto, e ehecucion, esei ta mas importante eigenlijk. Y tambe dus e reportahenan y con bo ta maneha e presupuesto ora e ta den ehecucion. Y na final bo ta haña dus e cuenta anual caminda bo ta duna cuenta kico ba. Kon bo a ehekutá e presupuesto? Den e kuadro ei di e kombersashon ei i den e finalmente den e konklushonnan ku nos a tuma, dia 2 di mei a wòrdu firmá un protokòl kaminda ku e diferente puntonan ei a wòrdu kombiní i un di e puntonan ta ku ta bin e ora ei un temporalmente un kuerpo ku ta Bo por bisa ta ta basá riba e kolegio ku tin pa Kòrsou, pa Bes i pa Sint Maarten, dus bo por bisa pa tur e islanan karibense hulandes ku eksepshon di Ruba ainda, i kaminda ku e ta wòrdu kompletá tambe ku un miembro arubiano i ku e kuerpo ei en todo kaso ta bai dus ehersé e supervishon riba e proseso di presupuesto ei. Riba su mes mi ta kere ku e ta un bon desaroyo pasobra bo ta wak rònt mundu tin tin institutonan di supervishon den mayoria pais i nan ta duna tambe loke nos a nos a realisá durante diferente roadshows i kombersashonnan ku nos a tin ku den eksterior ku riba ku e institutonan finansiero ku e ta e ta kontribuí na bo reputashon dus di stabilidat ku No solamente bo ratingsnan ta konta, no solamente bo presupuestonan ta konta, pero ku tambe bo tin un un kuerpo in ku ta outónomo ku siertamente tambe ta yuda bo, ta guia bo, ta konsehá bo, bisa bo tende awor ki si bo tin ku kuminsá drai na e wiel aki òf bo tin ku drai na e wiel ei, di sierta manera pa bo mantené e e e garoshi di presupuesto riba e ruta manera el a wòrdu desiñá i manera ku el a wòrdu aprobá den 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 parlamento. Ora nos papia di tres Anto esei, dus kico bo e e E e base legal di e instituto ei, kiko ta su outoridatnan, kon si, kon ken ken ta den, ken no ta den, kon e ta funshoná, kon e ta raportá, kon e ta komuniká, na ken e ta komuniká, na ken e, etsetera, esei ta bin dus den e ordenansa ei. A disidí kaba ken ta e arubiano den dje? Tin un kandidato, despues di hopi buskeo a yega na un kandidato ku ta wòrdu proponí. Meneer mi comprende di minister president otro siman na Rijksministerraad. Pero con esaki ta bay mester e tin un schetsprofiel, mester ta un accountant of un financiero background? Meneer mi splica nan pasobra djaluna e colegio di Corsou pa CFT ta aki nan y meneer mi splica nan tambe e tabata un exercicio hopi complica pasobra ora bo wak e profiel cu eigenlijk nos a tuma over for di e ordenancia di Corsou y Sint Maarten. M'a bisa for e kuminsamentu ku ta bai ta difísil pa bo haña un persona ku ta fit aden pasobra e eksigensianan ta asina hopi i e reglasnan pa evitá konflikto di interes asina hopi ku bo no ta haña un hende di ku a bisa tòg ma asina lié ku sano huisio ku e konosimiento ku bo mester ku ta kana rònt sin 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 ke tin nada di hasi. Pasobra diferente hende ku nos a aserká sea no ta tin e tempu, so anke ku nan ta penshoná manera ami pero tòg nan tin nan koyasinan òf algun di nan ta por ta tin tòg un tiki averso di e e sirkulo e ambiente polítiko ku koki ta den. Dus, pero finalmente nos a bin logra haña un persona ku tin e edukashon i ku tin tambe e reputashon ku nos ta kere ku ta ku ta fit gewoon den e kandidatura aki, den e profil aki. E 3,7% ku nos ta papiando di e produkto bruto interno, eigenlijk na kuantu mion esei ta representá? E Bo ke men e deficit? Sí, nos ta papiando si un deficit di 3,7, pero esei lo mester ta logicamente representa. Monetariamente. Esei ta representá, si mi ta for mi kabes, un, si mi no ta herá, un, un shet, un dos binti, dos binti sinku mion. Dos binti sinku mion florin. Florin, si. Kompará ku aña pasá e ta hopi ménos, i e idea ta ku e ta bira ménos. Na mes momento, naturalmente, e pa mi tambe ta relevante ku e GDP, e Gross Domestic Product, ta keda mas mas optimal posibel, dus ke ta keda desaroyá positivamente tambe. Dus pa mi tambe ta hopi relevante i esensial ku nos ekonomia ta sigui krese positivo pa tur e añanan benidero, ya. Pasobra mas grandi e ta, naturalmente ora e mas espasio mi tin den mi deficit. Ya pa mi i mi no ta spera ku nos por haña nos den e situashon ku por ehèmpel Kòrsou ta último kuater sinku aña ku nan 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 kresementu ekonómiko ta negativo. O minister, un di e kosnan ku afortunadamente ta yendo nos hopi bon ta nos turismo. Nos turismo segun mi e sifranan ku mi por a mira na mei tin un kresementu di 18%, loke mi ta kere ta supstansialmente mas alto Ku hopi di islanan segun mi averahe promedio mas o menos den e Caribe ta shete, 8%, ke men nos papiando di un kresimentu grandi. Di otro banda mi ta sinti tòg mi ta desapuntá ku mi no ta sinti ku e bon ku turismo ta bayendo ku mi ta ripará ku e plaka ei ta manera drentando e komunidat, ke ta sirkulando den e komunidat. Hopi biaha nos ta buska por ta e solushon serka e turista. Pero e pregunta no por ta cu por ta e salarionan den sector priva di hotelnan a keda manera poco stanca e ultimo añanan cu e placa realmente ta resulta mas lihe na New York na e head office cu den e den Aruba mes? Bon, bisao francamente mi no tin e bista detaya den e procesonan ey. Mi ta kere loke cu ta un papel akinan si ta cu despues di cierre di refineria nos a perde eigenlijk un un grupo grandi di di loke ami ta considera middle management, ya, cu ta dus pasobra si bo considera dus e sector turistico y si mi laga y muy en particular e sector hotelero naturalmente un gran parti di e empleadonan ta e empleadonan lo mi bisa cu ta den e segment abao di e e piramide di kompensacion. I si bo haci e ora ei totalmente pa nos, pa nos economia, meimei di e piramide ei nos a perde un parti grandi ora ku e rafineria sera. Si, dus i i i i esei a shrink anto e eseinan of nan a bai otro kaminda buska nan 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 futuro, mende a pasa tambe den aña 85. Òf nan a asumí posishonnan ku ta ménos pagá pasobra nan a haña sierto kompensashonnan ku nan por bisa finansiá nan nan promé añanan den e situashon ei. I pero dor ku e grupo ei a kai afó bo ta ripará yo di bèrdat ku e grupo grandi ku a resta ku ta ku ta empleá den e den e sektor turístiko ei ta e grupo ku ta den e sektor laat mi bisa mas abou di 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 nos ekonomia. Esei ta un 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 kere un reto pa e sindikatonan wak kon nan por mehorá i i optimalisá e kompensashon pa e grupo ei. I naturalmente a base tambe tòg di e produktividat di e grupo ei ku nan mester siertamente tambe tòg produsí pa nan por pa nan pa nan por hasi un haña un progreso den nan den nan den nan kompensashon. Ta p'esei mi ta kere tambe ku nos mester sigui hasi e esei mi ta hibando diferente kombersashon ku mi kolega di Ekonomische Zaken, nos mester sigui tambe ku empeñonan i ku esfuersonan pa desaroyá sierto sektor, anke no grandi, Pero tog sectornan cu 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 den nos economia fuera di di turista pa pa crea tog e e e empleonan cu ta cu ta mihor paga y y y bo ta wak tambe tin un generacion nobo cu ta bon prepara bon educa nan ta hopi creativo hopi di nan eigenlijk ke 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 bira empresario poko di mi mes a tene un charla cu nan un anochi na si bo ta conoce Ecolab. E ta un grupo ku mester wòrdu akomodá, mi ta dunando nan atenshon. Mi a bisa nan tambe ku mi ta den henter e reforma fiskal ku mi ta bezig kuné, ku mi ta wak kon nos por akomodá e inisiativanan aki pa kuminsá ku loke nos ta yama e kleine ondernemingsregeling den e impuestonan indirekto. Pero tambe, por ehèmpel, mi ta wak awor aki, e fasilidat di crowdfunding, na Hulanda antes ta yama Tante Agaatlening, kaminda por ehèmpel partikularnan por fia hóbennan ku mester startup capital paso aparentemente, por ehèmpel, na banko ta difísil pa haña fiansa ora bo kuminsá un negoshi komo un hóben profeshonal sin eksperensia, pero bo tin idea, bo tin kreatividat, pero bo no tin collateral, dus bo no ta interesante komo kliente. Bo ta bendiendo un soño. Korekto. Anto, mi ta kere toch ta importante si bo por purba na manera pa toch akomodá e tiponan ei pa asina ei paso ta di nan ekonomia tambe dependé di futuro, ja? I ekonomia ta sektor privá. Ekonomia no ta gobièrnu, ja? Sektor privá ta e motor, e generadó di ekonomia, ta nan ta krea empleo, ta nan ta krea entrada, i di for di entrada i for di empleo, nos komo gobièrnu ta kobra impuesto pa nos funda nos presupuesto. Anto, bo mester duna, na mi pareser, anto, e sektor privá, bo mester duna nan sosten i kaminda ku por a base di leinan, reglanan, whatever, ku duna nan un sosten ku un sierto momento nan por fomentá mas aktividat komersial. Esei ta un di mi onderwerpen ku mi gusta deliberá, muy en partikular ku mi koleganan di Economische Zaken. So, ta importante.